Iinima ayihe ya li li melandulathano paife mbapila odha kana po ngiini? Ochikonge tuchikwake chimati. Ohandi indjengi iikulya yoye chilima nena natu ze mo tu kuve po ombepo kondje, opo ngaa vululukwe po. Kapena uupyakadhi natu ye. Iikutu mbino oyili ngiini iiwanawa? Kehe oshikutu otashi kongo cha chitilwa. Omolwashike ho yi kongeleka muLyomakaya? Shaashi Olyomakaya esiku etiheyali esabati lyashili lyOmbiibeli. Onda yi ndi na ehalo mama okumona omaihumbato goye onda hala okutseya oshindji kombinga yOmbiibeli. Tate Kalunga yambeka ondjato yomumati ngu. Okwa landela ndje iikutu ayihe mbino iiwanawa kakwala ndi yi vulu. Mokugandja ku nelago komeho gokutaamba enyolo lyOmuwa lya ti. Shimati onda hala okuninga sindana omuholike gwandje. Uvite nda gwanenwa shi ndili naye. Ino mu pula manga. Pamwe oyo omagano nga nda kala nokugalikana tate Kalunga a tumine monkalamwenyo yandje. Maala tango onda hala oku mu tula momayeleko ndi tale ngo oku na onkona ngaye. Iikulya mbino iiwanawa yi vule yomasiku ga pita. Ndi inekela eyeleko ndika sindana iteli ndopa.